Таттыға Бұлықтан Уинская памятникар әме үйрілің митинг болығы тік кейірді қатығыр сүгіден себекке жөрбетін ұлдулар әме, бүгін күн сирин көрбіт сақасы сын нұрудың комиссардарын себетін, кейін сетірілі комитетін бірседетілінен, Жүкузкай Куратис полконын бірседетілінен, сақа сирин кейін электростанциятын директорінен, Жиот коммунальны қағасты оны энергетика, наркомына нарасылыр көлелі сыдживыд. Сақалықтан басты көрді көрді инженер электрик Анани Кононович Андреев сыдды қатығыр сүгіре бірді лақтыры қытындылар етені бүгін әттен оғат оғар өлелер сатса Әліне институттер бөғіргіт үйден атта құлақан форум үлетін сағалаты. Россия автоматически, конечно,